Hey, iitshomi zikaMpilo bethu ningabazi zama usixelela ntoni ngoMpilo and ke abantu bayathanda ukwazi nge-love life zabanye abantu already abongwe naye ngulo uchazayo uba isexuality yakhe okanye into edibene nesexuality yakhe yachazelwa abazali bakhe ngokya wayesenzelwa umhlonyane. Ngoku nanku uMpilo, molweni yinde namkela kuMomgobhozi TV. Kule video sawuthetha ngoMpilo Mseleku on season 2 episode 6 wezingane zesithembu. Simbonile uMpilo ethetha notata yakhe utata Musa Mseleku echaza Musa Mseleku uba proud of uMpilo mose siyazi uba akanamntana khangamithe njengosine. uMpilo sesikolweni uyafunda khangayeke phakathi njengosine. So abesithi ke kodwa uyayazi uba likhona ixesha elifikayo whereby umuntu wesifazane uye abe nomntana okanye funeka abe nomntana. So unganaye umntana utshatile okanye ungatshatanga kodwa yena akamdingi umntana osuka kuMpilo. Umuntu funeka yazi uba u-independent xa zaba nomntana. Now uMpilo ke sesukuncokola noSinew. uSinew wabuza kuMpilo ba unjani umdyolo uyabo. Wathi uMpilo ba hayi wethu nje. Wachaza kuMpilo ba yena akababuzi abantu nge-love life zabo, so naye akayithandi ubuzwa ngento ezidibene nothandana kwakhe. Then ke ngoku siyabonisa kwi-episode ezayo on Sunday kwizingane zesithembu. Siboniswa uMpilo xa buphumile ke neetshomi zakhe. Enye ke ngoku yeetshomi zakhe eyintombazana siyive imbuza uba kwenzeka ntoni uthandana namantombazana na. Aphendule ke uMpilo athi hayibo yena akanangxaki nabafana. Umngani, sicela namantombazane. Abafana anginankinga nabo. Kodwa nje uMpilo ke uqhela ukuthi xa ethile into ezidibene nabafana akakhe athi speak uba mhlawumbi kwenzeka ntoni okanye uhlukene nomuntu okanye uyadeyitha umntu. So assume ke ngoku inoba kuba engathethi ngento ethandana kwakhe iitshomi zakhe ziya-assume uba inoba mhlawumbi uthandana namantombazana akakafuni to come out uba akekho straight okanye u-lesbian okanye u-bisexual. So yiloo nto mhlawumbi engancokoli nezinto ezidibene nokuthandana asiyazi. Anyways khanitsho ke naye ke uba nicinga ntoni ngale nto kaMpilo noba iitshomi zakhe zithi bring up loo nto leyo. Momgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.